Үтүө кэһинэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күн түмүктүүр таһаардан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Трутнев Уһук Илиҥҥэ Ил-114 320 пассажирскай сөмөлүөт наадатын туһунан эттэ. Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэр үүт туттарар соҕотох бааһына хаһаайыстыба үлэтин сырдатыахпыт. РСФСР уонна Саха ССР билимнэрин үтүөлээх деятелэ Лука Харитонов төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах тэрээһин үөрүүлээх арылыыта буолла. Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһа көҕүлээһинэн быраастыын дьаарбайыы диэн аахсыйа биллэрилиннэ. Быйыл 69 төгүлүн ыытыллар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар култуура уонна спорт эстипиэтэтин эр дьон оһуохайынан саҕалыыр үтүө үгэс буолла. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ туһааннаах биэдэмистибэлэри кытта нэһилиэнньэни уонна сири-уоту араас саахалтан көмүскүүр сокуоҥҥа уларыйыылары билиһиннэриэ. Бу туһунан вице-премьер президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах представителэ Юрий Трутнев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, ыксаллаах быһыыга-майгыга быраап нуормата олохтоох бэйэни салайыныы уорганнарыгар кэккэ харгыһы үөскэтэр, онуоха эмсэҕэлээччи ахсаана элбиир, материальнай хоромньу сууммата улаатар, чөлүгэр түһэрэр үлэ бытаарар, нэһилиэнньэ былааска эрэбилэ сүтэр. Билигин сэрэтэр миэрэ иһин дойду гражданскай оборонаҕа министиэрсэтэ эппиэттиир. Трутнев Уһук Илиҥҥэ Ил 114 320 пассажирскай сөмөлүөт наадатын туһунан эттэ. Бу эргэрбит Ан 24-26 сөмөлүөттөрү солбуйарга туһааннааҕын ыйда. Саҥа көтөр ааллара 228 сылга аҕалыахтара, саҥа сөмөлүөттэр пассажирдар кэлиилэрин барыыларын оннунан хаалларыахтара. Ил 114 300 салгын уйуктаах судно Ил 114 сөмөлүөт тупсарыллыбыта буолар. Саҥа көтөр аал Ан 24 Франция, Канада оҥорон таһаарбыт сөмөлүөттэрин солбуйуохтара. 2025 сылга Саха иһиригэр тыа хаһаайыстыбатын продукциятын сабардама 38 миллиард солкуобайы куоһарбыт. Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэригэр биир ынах 2565 киилэ үүтү биэрбит. 2025 сыл бүтүүтүгэр хороҕор муостаах сааны 145 тыһыынчаҕа тэҥнэспит, сиспэсиэллээх 165 тыһыынча 400, таба 166 тыһыынча 900, көтөр Бары көрүҥэ 704 тыһыынча 400 төбөҕө тэҥнэспит. Тэрилтэлэр 10 миллиард 993 мөлүйүөн солкуобай суумаҕа бородууксуйаны оҥорон таһаарбыттар. Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэр үүт туттара соҕотох бааһынай хаһаайыстыба үлэлиир. Хаһаайыстыбаҕа үс хотоннооҕуттан киин хотонугар устар бөлөхпүт сырытта. Баатаҕайга үүт туттара соҕотох хаһаайыстыбаны Николай Константинович Федоров 2014 сылтан үлэлэтэр. Билиҥҥи туругунан хороҕор муостаахтары үс хотонунан кыстатан туруорар. Олортон сүбэ биир ыанар ынахтааҕыттан киин хотонугар 11-э турар. Саҥа сылга үктэнэ төрүөх хайа сах саҕаламмыт. Онон биэс ынаҕы ыан, бүрэ соҕотуопкалыыр тэрилтэҕэ үүтүн туттарар. Билин туонна аҥарын ыыттым. Пока Аны мантан бу ый туга да ол туох буолуо да биир туонна курдук ыытыам. Кыра нэһилиэккэ ынаҕы төрөтүүгэ туруктарын көрүүгэ-истиигэ ветеринар суолталааҕын хаһаайыстыба салайааччыта өйдүүр. Ветеринара эрэ баа көрбүппүт ээ. Ону билигин оннук холобура бу сүүрээ дьоҥҥо ветеринар баа бүтүн нэһилиэккэ улахан туһалаах хапты. Онто бити биирэ хапты. Аны аны ол баабыла киһи эрэх-тирэх күн болун күнүс була кэлэр. Оттон хаһаайыстыба көдьүүстээхтик үлэлииригэр оттуур ходуһа баар буолуохтаах. Николай Константинович 110 гектар сиргэ кэбиһэр, ааспыт сайын өҥ дьыл буолан тэлгэһэтигэр 145 рулон кэлэн турар. Анта алааста кэлэлик сүүччэкэ рулон турар сөп. Энньэ дьылы Отунан сүөтү холкутук сыл тахсар кыахтаахпын. Онон чэ онтук ол хаабыта манна кэлбэтэ туохтуо буоллаайы. Эһиил эмиэ баар хайда дьыл кэлэрэ биллибэт. От мас тиийбэт. Отунан үчүгэйбит. Онон мантан антах өссө 17 аҕа төрөөтөҕүнэ, хаһаайыстыбаҕа үлэ күөстүү оргуйуоҕа. Айаал Молокутин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бүлүү улууһугар сыы Бүлүү оҥорон таһаарар кээпэрэтиип 2009 сыллаахтан тэриллэн үлэлии турар. Онтон 2012 сыллаахха Бүлүү агрофирма астыыр собуотун ылан үрүҥ аһа астааһыны итиэннэ ыраас ууну кутууну саҕалаабыта. Билигин манна түөрт нэһилиэктэн сибиэһэй үүтү тутар буоланнар, икки көрүҥ үүт, сүөгэй, йогурт, арыы, онтон да атын продукция оҥоһуллан тахсар. Маны таһынан сайынын эбии сыыр оҥорон олохтоохтору хааччыйаллар. Үүт собуотугар 11 үлэһит үлэлиир, сылын ахсын устудьуоннар кэлэн практикаларын ааһаллар. Былырыҥҥаттан онтон дойду үрдүнэн ити Налоговай система уларыйан, налог үрдээн, расходный материалларбыт барыта НДС-тара улаатан, билин продукциябыт арыы сыаналаах оҕус буолар. Бүгүҥҥэттэн акция оҥордубут, арыы сыанатын чэпчэттибит. Онон бу неделяны чэпчэтиилээх арыыны атылыахтаахпыт. Бүгүн уһулуччулаах учуутал Саха сиригэр бастакы физико-математическай оскуола төрүттээччитэ Исмаил Алиев 95 сыла бэлиэтэнэр. Билигин дьон бу оскуоланы өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интернат быһыытынан билэллэр. Бүгүн Исмаил Алиев үтүө аатын ахтан, кини үөрэнээччилэрэ чугас дьоно муһуннулар. Бу оскуоланы отой кураанах миэстэҕэ оҥорон таһаарбыта. Инньэ гынан дьэ ол 72 сыллаахха бу оскуола үлэлээх киирэн барбыта. Ити биирэ. Уонна иккиһэ бу дьэ аан маҥнай биһи республикабыт диэххэ туох научнай киини Саха сиринээҕи научнай киин учуонайдарын университет учуонайдарын түмэн бу эдэр талааннаах студеннары түмэн кини туох да сүрдээх дьикти уникальнай педагогическай коллективы оҥорбута. Музей киһи өйө санаата кута сүрэ өрүкүйэр ытык сирэ Емельян Ярославскай аатынан түбэлгэ биллиилээх историк-краевед Петр Винокуровка анаммыт быыстапка арылынна. Кини түмэл историятын харайааччыта быйыл 75 сааһын туолар сыла буолан, Олоҕун онно үгүс сыллаах үлэтин түмүктэрин экспозиция көрдөрдүлэр. Сиһили кэлэр сюжетка көрүҥ. Петр Васильевич саха түмэлигэр 34 сыл тухары үлэлээн, историяны үөрэтиинэн өрүү дьарыктаммыта. Бастакы улахан чинчийэр үлэтигэр Саха сиригэр түмэл дьыалата сайдыытын ырыппыта. Кини чинчийээччи быһыытынан бу аҥардас Саха эрэ музейыгар буолбатах, бүтүн өрөспүүбүлүкэбит музейдарын чинчийиигэ үлэлэспит киһиннэн буолар. Научнай үлэлэрэ даҕаны уонна публицистическай даҕаны таһаарыылара бүгүҥҥү кэмҥэ да сүрдээх улахан суолталаах. Быыстапкаҕа Петр Васильевич үгүс сыллаах үлэтин түмүктэрэ киирдилэр. Онтон бастыннара Сэһэн Боло фольклорист туһунан таһаарыылар уонна Саха сирин краеведтара библиографическай ыспыраапка. Быыстапка тэрийиитигэр түмэл үлэһиттэрэ уонна Петр Васильевич огдообото Любовь Афанасьевна кытынна. Оннуттан үлэтигэр наһаа, наһаа бэриниилээх этэ. Адьас түүннэри күнүстэри суруйар этэ. Архыыпка дьэ элбэхтэ сылдьыбыта. Ол архыыбын тэтэрээтин чэ бэйэм санаабар бэрээдэктээн уон папка оҥороммун бу музейга эмиэ бэлэх уунабын. Быыстапка үөрүүлээх арыллыытыгар кини дьиэ кэргэнэ, бииргэ үлэлэспит дьоно уонна чинчийээччилэр мустан, үтүө үлэтин, олоҕуттан түгэннэрин санаан ахтыыларынан үллэһиннилэр. Кини уратыта диэн научнай төрүккэ олоҕурар, историческай литератураны ырытар, архыып материалларын көтөҕөр уонна ол кэнниттэн дьэ биирдэ түмүктэри оҥорор этэ. Петр Васильевич олус киһи быһыытынан бэртээхэй киһи этэ, үтүө сайаҕас майгылаах этэ. Кинини кытары доҕордоспуппуттан биир саамай үтүө өйдөбүлүм буолар. Бүгүн Петр Васильевич чинчийиилэрэ историяны үөрэтэр дьон үлэлэригэр салҕыытын булаллар. Кини киһи бэйэтин дьыалатыгар ытыктабыллаахтык сыһыаннаһар үлэһит холобура буолар. Быыстапка ким баҕалаах ыалдьыттарга икки ый устата үлэлиэ. Диана Антонова, Саяна Данилова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. РСФСР уонна Саха сырын билимнэрин түүлээх деятелэ Лука Харитонов төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах наукаҕа анаммыт олох тэрээһин үрүлэ арыллыыта Маҕарас орто оскуолатыгар түстэннэ. Бу күн ыҥырыылаах ыалдьыттар саха тылын грамматикатын аҕатынан ааҕыллар. Филология билимин доктора Лука Харитонов тус үлэтин санаан, ахтан аастылар. Ол курдук саха тылын сайдыытыгар үөскүүр кыһалҕалары аһаҕастык ырыттылар. Наука уонна оскуола бииргэ тэҥҥэ сайдан, үлэлииригэр баҕа санааларын эттилэр. Өр сылларга, бу 40 сыллартан хаҕалаан, 30 сыллартан хаҕалаан үлэтэ билиҥҥээҥҥи ылы сүрдээх элбэх суолталаах. Оттон бу күннэргэ төрөөбүт тылынан сибээстээн бу биһиги учуонайдарбытын, хуруйааччыларбытын, культура деятеллэрин бу барыта тылга сыһыаннаан өссө элбэхтик саныыбыт, кэпсэтэбит уонна оттон инники көлүөнэҕэ тиэрдэбит. Лука Харитонов төрөөбүт дойдутугар чинчийбит үлэлэрин мин мин үөрэттэхпинэ, көрдөхпүнэ саха тылын культуратыгар, тылын тылыгар-өһүгэр мин чугас буолабын. Маҕарас алта оскуолатын кэлэктиибэ үбүлүөйдээх сылга элбэх тэрээһини ыытар былааннаах. Аны сайын саха тылын үөрэтэр республикабыт үгүс улуустарын учууталларын түмэн саха тылын сайдар, саҕахтарын тула улахан форум тэрийэр соруктаахтар. Маны таһынан, Оскуола үөрэнээччилэрэ экспедицияларга чинчийии үлэлэрин ыытыахтаахтар. Ону таһынан аны күһүн үөрэтэр чинчийэр научно-практическая конференция оҕолорго манна былаанныыбыт. Уонна Лука Никифорович Харитонов төрөөбүт дойдутугар алааһыгар улуу сыһыыга бараммыт мемориальнай доска туруоруохтаахпыт. Лука Никифорович Харитонов Улуу Сыһыы бастакы оскуолатын бастакы выпускнига буолар. Бу маннаттан эмиэ үөрэтэр чинчийэр үлэлэри ыытаммыт. Биһи оскуола оҕолорун кытары барымы мемориальнай доска туруоруохтаахпыт. Сыллааҕы былаан этэҥҥэ туоллар. Лука Харитонов аатынан оскуола үөрэнээччилэрэ билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥээн, үрдүк ситиһиилэргэ кынаттаныахтара. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Ньурбалар хас субуота ахсын күннэрин хаамыыттан саҕалыыр буоллулар. Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһа көҕүлээһининэн быраастыын Дьаарбайы диэн аахсыйа биллэрилиннэ. Бу иитинэн быраас идэлээхтэр куорат олохтоохторун сарсыардааҥы сэрээккэҕэ уонна Бүлүү өрүс кытылынан хаамыыга түмэр буоллулар. Маҥнайгы дьарыгы чөл олох пропагандиһа, доруобуйа харыстабылын туйгуна Владимир Трофимович Афанасьев ыытта. Тэрээһиҥҥэ кэлбит дьон сарсыардаларын хаһааҥҥытааҕар да сэргэхтик саҕалаатылар. Хаамыы диэн олох төрдө дииллэр, хаамыы диэн олох диэн ааттыыллар. Биир үчүгэй диэн бары бу тугу медиктэргэ тапсыыни. Кэпсэтээһин, сэлэһээһин, консультациялааһын, вот. Ону үчүгэй эбит диэммит бу маны биһиги олоххо киллэриэхэҥ диэн ити коллегаларбын туохтааммын бу хаҕалаан эрэбит. Саха тылыгар бэйэлэрин билиилэрин Москуба олохтоохторо тургуттулар. Ол курдук дойду түбэр сүрэҕэр төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүн көрсө республика бэрэстэбиитэлистибэтигэр баҕалаахтар муһуннулар. Бу күн тэрээһин иитинэн Саха азбука презентацията саха, нуучча, английскай тылларынан буолла. Тэрийээччилэр билиини тургутууга Сафрон Данилов уоту уотунан номох текстын талбыттар. Дьыктаан түмүгүн поспредство сайтыгар киирэн көрүөххэ сөп. Мин санаабар бу текст философията тугуй? Бу текст философията туох баар куһаҕаны, мөкүнү алдьатыылаах тохсуһуохха наада диэн. Ол курдук былыр-былыргаттан биллэр улахан уот баһаар турдаҕына дьоннор утары уот ыыталлар. Ол туһунан бу текст онон бүгүҥҥү баар быһыыга-майгыга сөп түбэһэр. Наһаа уһуна суох уонна мин санаабар соччо уустуга суох суруйарга чэпчэки буолуоҕа диэханыбын. Госдума дьокутааттарга оҕолорго Пушкин картатын сэттэ хаастартан биэриэххэ диэн этии көтөхтүлэр. Билигин дойду үрдүнэн картаннан 13 миллион ыччат дьон туһанар, ол иһигэр оҕолор уонна студеннар Саха тыйаатырын бастыҥ туруоруларын сөбүлээн көрөллөр, артыыстар маастар-класстарыгар ыалдьыттыыллар. Сиһили бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Анастасия Саввинова Саха театрын кэрэхсиир, сүгүрүйэр ыччат дьонтон биирдэстэрэ Пушкин картатынан билиэти ылан спектакллары көтүппэт, быыс арылынна даҕаны сыанаттан хараҕын араарбат, өйдүүн-санаалыын тырымныы түһэр театр эйгэтин умсугуйар талааннаах режиссер Сергей Потапов айымньылаах үлэтин ордук сэҥээрэр. Холобур, биир нэдиэлэҕэ үс күн тохтобула суох испиктээкилгэ сылдьыбытым. Бу Сергей Потапов юбилейынан сибээстээн былырыын фестиваль буолбута. Онно сылдьыбытым. Култуура сылын арыллыыта буолбута. Оннуктарга көтүппэккэ сылдьа сатыыбын. Үйэлээх испиктээкил диэн хас биирдии киһиэхэ, көрөөччүгэ оннук улахан дьайыыны хаалларар буолуохтаах. Саха театрын артыыстарын кытта көрөөччү тэҥҥэ долгуйар, үөрэр, тыллар уһуктар, олох ис дьиҥин өйдүүр. Онон үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ уонна студеннар Пушкин картатын туттан театр аанын арыйаллара ордук суолталаах. Саха театра Пушкин картата федеральный бырайыак саҕаланыаҕыттан кыттар. Ааспыт сыл түмүгүнэн биһи театрбыт үс бастыҥ тэрилтэлэр истэригэр киирбитэ. Оҕолор кылааһынан буоллун, студеннар группанан буоллун, коллективнай сайаапканан кэлэллэр. Ол иһигэр улуустартан, чугас сытар улуустартан эмиэ холобура ааспыт нэдиэлэҕэ Уус Алдан, Дүпсүн, Лөгөй оскуолаларыттан оҕолор кылааһынан кэлэннэр Тулаайах оҕо диэн спектаклы көрбүттэрэ. Быйыл Саха сиригэр национальнай театр төрүттэммитэ 120 сыла туолан, культурнай эйгэҕэ ураты бэлиэ буолар. Үүнэр өрөбүллэргэ Саха театрын артыыстара анал байыаннай дьайыыны ойуулуур «Своя война» диэн саҥа туруорууну көрдөрүөхтэрэ. Ол кэннэ өтөх спектаклы таһаарыахтара. Өссө көнө суолтан туораабакка Кулука уонна Сэттэ самурай диэн туруорууларга көрөөччүлэри кэтэһэллэр. Булун тутар бүтэһигэр сүрбэһиттэ чыһылаҕа бары билэрбит курдук театр анды тутааҕа күнэ ол ону манна эми дьонмутун сэргэбитин кытары бу сүс 20 сылбытын тэҥҥэ үрдэ үчүйдик эми этэн тыынан көрдөрөн бииргэ таарыахтаахпыт ол кэнниттэн дьэти бу илин эҥэринэн ону кытары бу киин улуустарынан улахан спектакльларбытынан Суһалдьа Толбонноох Төлкө уонна оҕолорго репертуарынан Петр Николаевич Баснаев народный хурияччы Николай Лугинов Кустук айымньытын урук турбутун билигин олох саҥаттан саҥа эдэр артыыстары киллэрэн итини бу оҕо репертуарын эми иччэ барарга үлэни хамнаһы ыытааччыбыт. Төһөнөн кэнчээри ыччат театры, культураны, искусствоны кэрэхсиир, соччонон кута-сүрэ сырдыыр. Ол иһин Саха сирин 190 тэрилтэтэ ити иһигэр аатырбыт Саха театра Пушкин картата федеральнай барылга холбоһор. Екатерина Мосова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Иван Спиридонович Семенов аатын сүгэр Үһэ Бүлүүтээҕи норуот тыйаатыра култуура сылын көрсө саҥа спектакль туруорда. Саха норуотунай худуоһунньуга Тимофей Степанов хартыыналарынан уус идэтин төрүтүгэһин, сиэрин-туомун этитэр «Уһуктуу» диэн испэктээк сүрэхтэниитигэр Олоҥхо дьиэтин саалата көрөөччүнэн туолла. Ол иһигэр Кэнтиктэн чап уустара кэлэн ыалдьыттаатылар, сыанаҕа быһыта холоон 100 артыыс оонньоото. Үҥкүүлээх, ырыалаах, тойуктаах хартыыналары тыас-уус, уот-күүс киэргэттэ. Миэхэ буллаана сорук боллур оруола түбэстэ. Мин буллаана икки нэдиэлэ курдук дьарыктанным. Таһин оруолбун толордум диэххэ сөп. Бу иннинэ онтон модун санаа төлөннөөх үрэҕэ диэн Боро туһунан испэктээкилгэ Боро оруолун толорбутум. Бу манныттан икки аҥаар мүнүүтэ курдук киирэн тахсарбар күстээх анаан эптэ диэххэ сөп. Иккис второстепенный оруол диэн буолар буолбут да. Ол онно оонньуохпун сөп эбит диэн. Ол иннинэ сүрүн оруоллары толоро сылдьыбытым. Быйыл 69 төгүлүн үтүөгэскэ кубулуйан ыытыллар дьону-сэргэни түмэр сомоҕолуур соруктаах Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Василий Константинович Степанов аатынан култуура уонна спорт эстэпиэтэтэ саҕаланна. Улууска тиһигин быспакка ыытыллар сүрүн хамсааһын быйыл саха саргытын салайсыаҕыҥ, эйэлээх олоҕу түстүөҕүҥ диэн девизтаах ыытыллар. Онтон Майаҕа быйыл удьуор утумун сылын иитинэн хаһыс да сылын эстэпиэтэни эр дьон оһуохайынан саҕалыыр үтүө үгэс буолла. Манна Майа сэлиэнньэтин тэрилтэлэрин бөлөхтөрүн икки ардыларыгар биэс бөлөҕүнэн арахсан кыттыыны ыллылар. Балаһыанньанан бөлөх аайыттан иккилии киһи оһуохайы таһаардылар. Сылын ахсын оһуохайга эр дьон эбиллэн иһэллэр, иһэллэрэ кэрэхсэнэр. Манна биһиги хайаан даҕаны бу эр дьон оһуохайыттан саҕалыыр үгэстээхпит. Манна биһиэхэ Майаҕа, Майа Ленэтигэр биэс бөлөҕүнэн ыытыллар. Эр дьон оһуохайдаан бараммыт спорт күрэхтэригэр кэлэр нэдиэлэ күрэхтэһиэхпит. Ол кэнниттэн биэс көрүҥүнэн улахан кэнсиэрдэр ыытыллыахтара. Оһуохай баара олус үчүгэй саҕалааһын дии саныыбын. Олору биһиэхэ уже хаһыс да сылым буолар. Онон биһиги уже оһуохай хайдах буолуохтааҕын, холобура хамсаныытыттан хаҕылаан оһуохай түһүмэхтэрин барытын үөрэтэммит. Бу оһуохай сайдыытыгар улахан хардыы диэхинэ. Сайсары күөлүгэр арыллыбыт Сайдар муус парката Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар аанын арыйда. Манна муустан оҥоһуллубут сыырдар 105 метр уһуннаах каток баар. Маны тэҥэ квадроциклынан, банаанынан хатааһылыахха сөп. Парка сүрүн уратытынан Саха сирин маастардар оҥорбут оҥоһуктара буолаллар. Манна муустан эрэ буолбакка, тимиртэн, таастан оҥоһуктары эмиэ көрүөххэ сөп. Дьон болҕомтотун ордук 5 метр уһуннаах Эйфелевай башня копията тардар. Парка күн ахсын күнүс 11 чаастан түүн 12 чааска диэри үлэлиир. Арыычча ледовой паркалар форматтарын уларытаммыт саҥаны киллэрэ сатаатыбыт. Бу онно биһиэхэ бу паркаҕа именно бу Дьокуускайга олорор тимир тимиринэн дьарыктанар маастардар, уустар оҥордулар. Бу маннык световой арт-объектар кинилэр бу үйэлээхтэр. Биһи төһө да кырыһыбай бу муус оҥоһуктар турдаллар, кинилэр хаас кэллэ даҕаны уулаа алаллар. Онтон арт-объектары биһи сылтан сыл элбэх киһи көрдөрүөхпүтүн сөп. Куорат олохтоохторо кэлэн бу биһиэхэ маннык маастардар бааллар эбит диэн билиэхтээхтэр. Кинилэр ааттара уһуллара манна билигин табличкаҕа уже баар буолуохтара. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, билигин сэмсэ биэриини сэргээҥ, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн. Бил баһытта хытыйар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу хытыйа байбыт баайдарбыт, урбаанньыттарбыт, улахан тойотторбут Вэбистейн диэн киһини кытта хайдах туох дьаабыламмыттарын дьэ биллэн эрэр. Бу теманы кэпсээмээри кыммытым даҕаны онтон иһин биир кэпсииргэ тиэрдим. Бу конгресс уурааҕынан бу дьон сэргэ дьүүлүгэр бу киһи хайдах дьаабыламмытын таһаардылар. Хахсырга мүөккэ хаба хассан тиийэрин курдук бу ыҥырса-ыҥырсалар арҕааҥҥылар тумус тутчар дьонноро хаарбах арыыга тиэҥнэр хахсарыҥнаспыттар, хокуоннай хаастарын ситэри кыргыттары буортулаабыттар. Улуу Америка улахан тойоно Билл Клинтон, Улуу Британия принца Эндрю манна биккиллибиттэр. Microsoft салайааччыта Билл Гейтс маннык кырыыга сылдьан баран ыстыганнаах ыарыыга хаптарбыт үһү диэннэр эм-тэм көрдөөбүт үһү диэннэр бу суруйбуттар. Трамп эмиэ эдэр кыргыттарга ымсырарын хаҕана бу киһилиин эбистиэйинниин куодарыспыт. Кэлин хураҕа этиһэн баран бу резиденцияттан үүрэн таһаарбыт, сибээһин быспыт дииллэр. Билигин билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буола сылдьар. Ааппыт да куһаҕан эбистиин элбэх тойону хотуну кытта бу киринэн-хоҕунан биспит быһылаах, биһиэ дуо бэйэлэрэ биккиллибиттэр. Холобура, посоллуу сылдьан урукку Улуу Британиялар бу министрдэрэ Питер Мандельсон диэн киһи туруугунан эрэ түспүт хаацка алтаан астаапкаҕа барда. Онтон ылтаан аны премьер-министр Стармер ууга-уокка түстэ. Илиитэ халыбыры-халыбыры кини парламеҥҥа мин буруйа суохпун диэн онтун дакаастыы сатаата. Эбистиэйин уруккуттан уоруйах быһыылаах майгылаах киһи эбит. Араас тойоттору кытта билсэн-көрсөн, били харчы оҥорсон, өссө 2000 сылларга миллиардер буола аатырбыт. Бу киһи итинник хаарбах бу дьыалларга билсиһэн баран ити ылсан-бэссэн байбыт буолуохтаах дии саныыбын. 2005 сыллаахха күүһүлэммит оҕо ииппит ийэтиттэн бастакы үҥсүү киирбит. 2008 сыллаахха буруйун билинэн саат куттаран уонаҕас ый хаайыыга киирбит. Ол хаайыбыт даҕаны хаайбы ботах хонугар бу эрэ кэлэр эбит. 2019 сыллаахха иккиһин дьыала көбүтэллэр, тутуллар. Прокурор этэринэн 250-тан тахса сиэртибэни бу дьыалаҕа буккуйбуттар эбит. Бу дьикти баайытык Эбиштейн бээтигэр тиийинэн өлбүт, өлүү түбэлтэлээх хоҕотоҕун хаалбыт, обход буолбатах, камералар эмиэ алдьаммыттар диэн буолбут, чакыйбыттара дуу, бэйэтэ өлбүтэ дуу билигин биллибэт. Араас принцер, президеннэр, премьердар, хаччылаах ыччаттар бу аат-суол туһугар дьууктаабыт да буолуохтарын сөп курдук. Эбистиэн дьыалата туу көрдөрөрүй? Демократия, киһи бырааба, прогресс диир аан дойду элитата букатын даҕаны сидьиҥ уонна содуур быһыылаахтар эбит. Онтукаларын улаханнык кистии да сатаабатахтар. Күлүк сиргэ көрүлээбиттэр, онтулара күҥҥэ тахсан дьэ саат-суут буолан ити дьаабылана сылдьаахтыыллар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.